sure ukuthi ngishaya ukrem and standard no igama lami ngoSiphamandla yawo ihlale Forest Village yeah no ngimujali wena ngimujali umbhemu inqawushelwana yeah ndimi amaqatha alikhona kwanguye ngaxhasa idolo wena ndikanguye nohlathi ndikanguye nolisa ndikanguye nojambasi ndike ndize ngomveliweni xa ngicacile wena kwanguye nomqwam kwanguye ukhawuta wena kwanguye ucaleka khali ngapha eNcobo wena ihloma kulale kuthiwa kuMaqanda nasemafusini ke ndiyafumaneka kakhulu ndiyafumaneka emafusini because ngikhulele phaa eqinga yasemafusini izawundazi kubeyele ngikhulele phana wena ixesha elininzi ndidume ngantoni ndiyazi nayo ndidume ngantoni miwandicacelwe ngabantu because akho nix endenzayo wena not ndiyarepha okanye ndenza ntoni okanye ndidume ngantoni okanye ndinezimali ananix wena but ke ndiye ndacaceleka ebantwini yabo igazi lam enye into wena energy yathetha yabo so xa ungumntu orayithi ebantwini nabantu baye bebe rayithi kuwe yabo so people spread words yabo wena kose waziwe ngumntu oyi-one okanye ube kind emntwini oyi-one so nomnye umntu ogqithisa imessage oh yeah you're cool ke la out yabo oh yeah adika la kake ne-oramdaka yabo into ezinje wena kundiri man so zibe esingaziqapheliyo ezo into endinathanda abantu bayazi ngam ndibroke wena anamali ndiyasokola futhi kakhulu xa ndiyazama yabo ndiyazama wena kudera uhlanganisa apho kuzama uhlanganiseka khona but ke slowly by surely siyafikelela apho siyakhona soon wena sobe sithethe enye way yabo mhlawumbi ngaphele ndiqasha nabantu phofu ndizophele ndiqasha nabantu yabo because I believe kakhulu ukuthi lowo izofika le iphupho lam yo wena iphupho lam kulaweza man yabo phaa komelalini niphupho kwakho imall wena man niboniswa ngoba nemall yabo boniswa ngoba nemall nefarm sezona nto ndiboniswa ngazo kakhulu ndiphupha kakhulu ngezo nto ezo nemali eninzi ndifuna uba ibhiliyoni okanye itriliyoni yabo wena kudere ndifuna ifemeli yami ingaziphindi isokola iphupho lami ifemeli yami ingaziphindi isokole yonke yeah if iyasebenza ke yosebenza kwi-family business not kuthiwe hayi umntu asekhaya uyophethe i-CV yofola hayi ankele yami phethe i-CV yofola no lesifone ezowe yabo wena ndivule amanzi phaa ngoyandidistract yabo wena kudere so I would love into ezinje azenzeke elifini wami ndiyanqula ndiyathandaza ngicenge onjalo Mpemvu onqawoshelwana ngicenge oliso Hlathi Jambasi sanulala kakhulu bafethu kulate kakhulu nganinike nje izimiliyoni zami ke nibone uba ndizokwenza ntoni na ndiyandithembisa yovuka emizini yovuka yonke nafuthi uvuke neyam uvuke nabantwana benu ubuye yonke enzela yenu kanindithembe futhi ngicela nindithembe ngaloo nto ndanqula ndiyathandaza ngicela kuni bantu abadala nimbe nengqondo ke yabo nimbe nengqondo yokwazi ndenze ezi zinto be-prepared be-mentally well bese-state esi-right sokwazi ufocus yabo ndenze eziweyi ndizixelayo uba kuseza iweyi ndifisa ukuthi sifikelele kulo life esiphila kuwo ngeli xesha langoko yabo about i-discipline abe-South Africa akho discipline abe-South Africa wena kudiri man I believe ukuthi sine-rights ezi-too much ugovernment wethu wasinike i-rights ezi-too much especially for school kids abantwana bethu bane-rights ezi-too much asikwazi babetha asikwazi uqeqesha ihlobo kusuppose siqeqesha ngalo ihlobo saqeqeshwa ngalo ukuze sibe ngababantu singabo namhlanje asikwazi uyenza loo nto because abantwana bethu bane-rights ezininzi yabo so
ezinye izinto asizokwazi nozilwa wena Buderi man. Zii-rights ezininzi, so we can't discipline abanye abantwana, especially abantwana bethu asikwazi badiscipline. Even if ilayite lapha next one kwazi uyidiscipline cause utatayo wofika apha endlini ebila yabo wafuna undikhaba nam ndimkhabe ibe yiloo nto because ngikhabe umntanakhe ndimdiscipline, mhlawumbi betshaya okanye besenza loo nto okanye berobha umntu esitratweni, then ndathi gqi ndazama umdiscipline aqabe utatakhe. So we're trying to avoid izinto ezinjalo ngoku siphuma kuzo zonke ii-conflicts ezikhoyo kanti wavalela amanzi anditika la manzi yabo, so bendisokolisa. So yabo wena Buderi besiphi kanene? Oh yeah, okay noma so siyigqithe leyo. Sobuya lini ezilalini like zokoti kanini ukudla? Wena mkhuluwa man yazi ndinacinga nyendo ohla kwam ngiphinde ndize eKapa, ngiphinde ndiye eJozi, ngiphinde ndiye anywhere ngizophelela lapha e-Eastern Cape. So okwangoku ndisazama ukuqokelela izinto endizazidinga xa ndikwelaa cala yabo, because andifuna ukufika ndibe ngumahlalela ndingenzi links kwelaa cala. Ndifuna ukwenza something yabo. I want to start something, organization or something kwelaa cala sikwazi uzokukhulisana sonke, yangithola. Ndiyaphupha wena tata kakhulu umculo wena ke nawenza back then ndake nawenza umculo kakhulu ndandiboniswa nyanga umculo, then ndandiboniswa kakhulu, then nazo ne-dreads mosmandulo yabo. Zonke ezo ndathi nazo yabo. So dala ntoazi due to isikhathi man yabo, as uyasowukhula ezinye izinto uzirikavarisha or uyozidiscavarisha, not uzirikavarisha, uyozidiscavarisha wena ta ukuthi no, in a long run azuzuspana anymore yabo. As time goes xesha liyatshintsha yabo, so kuye kubekho i-generation nge-generation, the more uba used to umculo uwuqhela, the more uya ngokuphelela yabo, because uwenza isikhathi esininzi uya ubhale i-lyrics zonke zide ziphele yabo. Umculo uyaphela, andiyazi abanye abantu besithi akapheli, that's why uye kuthiwe ubani wayentswembu back then, because uphelele i-taste yabo, siphelele i-lyrics apha entloko, so ne-creativity iye iphele kakhulu, especially xa ungapay attention kuyo kakhulu. So I wasn't paying much attention emculweni, it was just an hobby yabo. Ndandisenza umculo nje for i-hobby, and most people don't get that umculo kum yi-hobby. So ndawenza njani I was just wasting time man, ukuthi yayazi man i-hobby uyenzela for what yabo. Let me not even go there yabo. So sonke sinazo i-hobbies. Ndandineminqweno wena ta hopefully ukuthi yayizongibeka somewhere, because abantu ndandihamba nabo babe serious kakhulu ngomculo, so I was the only one who was not serious yabo. Even amajita qela ntos xa esenza umculo, I would just go e-studio man, fike ndimamele loo nto ila wenziwayo. I would write if I feel like writing, or I would just freestyle yabo. Most of the time best freestyle namajita, so besingawenza umculo nangithiwe sawuhlalela phansi siplane ingoma, siplane i-album. No, we were just making music, we were just vibing yabo. So the more sasiwenza, the more sasifalla in love now. Ndamthola wena nje yami. Respect kwentsuku, people don't respect each other actually. Abantu abanaxolo at all. Black people don't have peace bro, abakwazi uxolelana kwabodwa, umuntu akwazi uzixolela kwayena self. So akwazi njani umxolela omnye umuntu akwazi uzixolela wena yabo. Siyakwazi ukwenza mistakes thina, then sizijudge for the rest of our lives. Phephisa ta uzixolele then ugqithe yabo. So izinto esingakwazi uzenza ezo, I wish ukuthi kufanye kwesikhathi sikwazi usiqhelanisa nazo. Let's learn ukuxolelana yabo. Let's learn ukuzixolela kwathina selves yabo wena Buderi, because come on. So uqhubeka kanjani life singakwazi uzixolela bra yabo. Marke God forgives and I don't yabo. Marke akhona abanye abantu abanelanto bakwazi ubamba abanye abantu ngenhliziyo yabo. Bethe hayi anibambe inhliziyo wena okanye ndokucuphile yabo. Ndokucuphile. Do I believe kwi-aura
With the energy speak a lot. Kanti libe legama ndilikhangelayo le-aura. The meaning of your aura. What is in aura? Yabo libe likhona la gama layo lichazayo what is i-aura. Yabo. Ngafuna ukuthi sisithunzi sakho man. Sisithunzi mari. Yeah, sisithunzi. No, there's no mari. Sisithunzi sakho man. How you impose yourself to others. Yeah, there's always no boost to aura yakho. Eating smart, training, exercising, taking care of yourself, good hygiene, personality yakho. Yo, but if you have a good personality, bandwini, good boy, you're going anywhere. If you have good personality, bandwini, be good man ebantwini. Xa uphuma phandle kwakho representa wena nefamily yakho. Yabo abantu bazothatha serious based kwinto abayisherileyo nawe. Yabo kwinto abayiphikishileyo nawe. Uyakwazi ungena endlini. Yabo if bekunwatyiwe once ungene wena ifune oremta konke umuntu salele qinini. Yabo akho nto afuna uthetha abantu bafocuse ezifowunini zabo. That's a bad aura. Yabo wena ta but ke if ungumuntu ofana noyawa okanye afana nabanye abantu abane-aura ezi-grand man with good intentions, uthi ungena nje emnyango wonke umuntu uyakucelebrate, wonke umuntu uyakuhaga, wonke umuntu uyakunxamisa, wonke umuntu uyacelebrate nje for uba nawe at that moment. Yabo that's a good aura bra. That's how we should be. Yabo any comment about foreigners apha eSouth Africa? Which ones, illegal ones or what? Illegal ones. I have no comment, bro. I have no comment. All I can say, those people are fucking our country. They're messing up our country. For instance, like Zimbabweans are here to destroy our country. Nigerians are here to destroy our country. Congolese are here to destroy our country. I haven't heard about Ghanaians. Somalians are here to destroy our country. Pakistans are here to destroy our country. Europeans are here to destroy our country. Asians are here to destroy our country. Japanese are here to destroy our country. Chinese are here to destroy our country. There's no foreigner in South Africa here in good intentions. Let me just put it that way. There's no foreigner in South Africa here with good intentions. Nigerians are selling drugs, fraudsters, scammers. Zimbabweans are stealing our medication, stealing coppers, stealing wires. Somalians are selling rotten food. People are getting sick. People are dying because of Europeans, because of Somalians. Europeans introduced HIV. All the disease you can count were manufactured by Europeans to depopulate black people in Africa. There's a lot, man. We're gonna tap down in the next video. Thank you.